¿Qué tal, amigos? Les saludo a su amigo Alex Silva con este videoblog de la semana. Y bueno, pues, ¿alguna vez han visto volar aviones cerca de ustedes? Bueno, pues vamos a ver este video para que vean cómo hacen los efectos de sonido en el cine. Volvemos. Bueno, lo bueno es que no era una moto, porque ya me imagino por dónde hubieran agarrado el sonido, ¿verdad? Bueno, señoras y señores, con esto nos despedimos. Gracias por tu preferencia. Nos vemos en el próximo videoblog ESPN.